Et war den 15 Dezember vum vergaangene Joer, wéi ënnert der Leedung vum éischte Schäffen Jean Rossi, deen du nach Buergermeeschter Jean-Pierre Klein remplacéiert huet, d'Sëtzung fir d'Diskutéieren an d'Stëmme vum Gemengebudget 2022 opgemaach huet. Den Budget ass mat de 6 Stëmme vun LSAP an csv ugeholl ginn, bei 3 Enthalunge vun der DP. De Rapport vun dëser Sëtzung fannt Dir op steinsel.lu. E wonnerschéinen gudden Owend. Ech begréissen Iech ganz häerzlech fir eis Februar-Emissioun am Joer 2022. Mir fänken dës Emissioun un mat e bëssen Kultur, an zwar mat enger Ausstellung, mat engem Vernissage an der Galerie am Duerf. Fir d'drëtt wou ech elo hei sinn, an et ass ëmmer erëm interessant a schéin a mir hoffen, dass och vill Leit kucke kommen den Owend, da freeë mer eis schonn drop. Also meng Holzsaachen fannen ech wann ech Chance hunn am Bësch, ginn se sichen, huelen se mat heem, et ass e grousse Chaos an da fänken ech un se ze beaarbechten an dann probéieren ech se ze weisen an. Dat geet gutt, d'Leit fannen dat schéin. Ech maachen dat elo méi witzeg, sinn elo op enger Plaumephas, maachen elo ganz gär vill mat Plaumen. Den Owend op dësem schéine Vernissage vun zwou Kënschtlerinnen, déi haut, wann ech nach richteg am verhalt hunn, fir d'zweet zesummen ausstellen. D'Madame Peugeon ass haut fir d'drëtt bei ons an der Galerie an d'Madame Thein ass fir d'zweet hei. Ech kann Iech natierlech net alles iwwert si erzielen, soss sti mer nach laang hei. Ech loossen och léiwer hir Objete schwätzen. Wann Dir den Tour duerch d'Galerie maacht, da gesitt Der, firwat ech dat soen. Ech soen op dëser Plaz, och wa se et net gären huet, dem Anne Schroeder Merci. D'Anne Schroeder ass meng Sekretärin vun der Kulturkommissioun, laang Jore elo gewiescht a mir hu super zesumme geschafft an hatt huet grousse Verdingscht och den Owend, dass dës Ausstellung stattfënnt an dass ëmmer alles klappt an esou perfekt ass an ech Ech huelen elo net aus, ech soe ganz einfach, wat huet dat am léifsten, Merci Anne. Voilà. An elo gi mer nach eng Kéier e bëssen zréck an d'Zäit a mir kucken eis en Ausschnëtt un vum Kiermesconcert vum vergaangene Joer vun Heeschdref. Vill Spaass! De Lex Roth, ee gär gesinne Gaascht hei an der Gemeng Steesel. Mä dee bossigste vun den alleguerten ass natierlech den Haapt, also d'Haaptpersoun, de Meursault. Ewer mir begéinen do sengem Noper, en Zuhälter. Mir begéinen do sengem Vis-à-vis, en ale Pätter, Mutterséil alleng, also en ale Wittmann mat engem Hond. Wat hie mat deem Hond opféiert, dat ass ganz schlëmm a schrecklech. Hie begéint eng, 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 eng sougenannt besser Damm an engem Restaurant, déi ass och wéi wann een se mam Lineal gezeechent hätt, esou eckeg als Charakter. Hie begéint dann virun allem och, wéi en eran an dat Heem kënnt, wou seng Mamm war, zu Marengo, a wou se gestuerwen ass, déi Aart a Weis, wéi hien do äntwert, wann den Direkter, deen e richteg duerstellt als e Rond de cuir, deen stramm déi Saach féiert, an déi Aart a Weis fir hien, wéi de Meursault sech da behëlt, wéi se hien eraféieren an dee Sall, wou seng Mamm opgebuert war, an d'Lued zou, en e wollt net hunn, datt se soll opgemaach ginn. Also virun ech, wann Der den Étranger liest, dann gitt Der dat alles schéi propper gewuer. An déi Aart a Weis, wéi dann déi Al aus deem selwechten Heem och Nuetswaart hale komm sinn, also virun, a wéi, wéi en déi beschreift, wéi se hire Kaffi gedronk hunn, also virun a sou weider, da kënnt d'Begriefnis selwer. Hie selwer am Fong geholl, e war do, mee e war net dobäi. Dat ass, also dat ass wierklech formidabel, wéi hien déi Charakteren wierklech, wéi wann se mat mat Nole géifen eng Mauer maachen, he, a jidder eenzelen, iwwer jidder eenzelen wier et ganz flott, esou op Troisième, Deuxième oder ëmmer en Aufsatz ze schreiwen, zum Beispill iwwer iwwer jidder eenzel vun deene Personnagen, déi begéint. An dann säin Noper, den Zouhälter, wéi ech gesot hunn, dee bréngt en dann an d'Labarenten, doduerch datt hien sech mat Araber hat, a si virun, an dat endegt dann herno domat, Bei engem anere Frënd, deen och mat enger Frëndin no no um bei bei der Plage beim Waasser gewunnt huet. An sou rabbelt dann déi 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 ganz Saach mat mat deenen den Araber, wou säin Noper mat deenen dee sech hat a wou herno duerch e rengen Zoufall hien ewer nach engem säi Revolver an d'Täsch gestach hat, fir datt en net soll schéissen. An heen ausgerechent, dee geet trëppelen, an deen Araber, ëm deen et gaang ass, deen huet an der Täsch mam Messer gespillt. An dat huet heen, dat huet de Meursault och gemierkt, an heen hat de Revolver nach an der Täsch. An deen aner, wéi e méi no komm ass, zitt d'Messer, an dann Typesch Camus, wéi dat geschitt ass a wéi dat Messer an der Sonn geblëtzt huet a sou virun a sou weider a wéi et du op eemol geklaakt huet, mee en huet nach, en huet nach nach dräimol nogeschoss an dat ass, dat war herno och den Ausgang, wou de Procureur général gesot huet, ne, a sou virun a sou weider, mee och wéi en sech um Geriicht beholl huet a wéi de Camus dann déi beschreift, déi op um Geriicht als Zeie waren, a wéi en dee Procureur an dann den Haaptriichter, wéi en déi beschreift, déi Aart a Weis, wéi déi schwätzen, also och wéi mam Lineal gezunn schwätzen déi, a seng Zeien, déi kummen, seng, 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 seng Frëndin, déi en awer am Fong geholl, Ech giff soen, en hat sech do e bësselche eng, fir hie war seng Frëndin, dat war eng Gummispopp, c'est tout, hein. Méi war beim Meursault net dran. Hie war eben e komeschen, e bossegen, e gelungenen a sou virun a sou weider. A mer bleiwe bei der Liesung a mer bleiwe bei Kultur. An duerfir gi mer och elo an de Kultursall bei eisen neie Buergermeeschter Fernand Marchetti an och bei d'Presidentin vun der Kulturkommissioun, wou de Jemp Schuster. eis fir e flotten Owend gesuergt huet mat enger Liesung aus sengen neie Bicher Ouereschlëffer a begleet gouf dat Ganzt vun der Musekerin Claire Parsons. Och an der Coronazäit huet de Schäfferot decidéiert erëm a beschloss, d'Kultur an der Steeseler Gemeng erëm opliewen ze loossen, natierlech ënnert deene virgeschriwwene sanitäre Konditiounen. Ons Kulturkommissioun mat der dynamescher Presidentin, Madame Monique Feltgen, an och elo mat engem neien Mataarbechter, deen zoustänneg ass fir d'Kommunikatioun an d'Kultur. Si sinn am Gaang, en attraktiven an ofwiesslungsräiche Programm ze schafen. Mir hoffen, dass mer vill Leit ëmmer bei eise Manifestatioune kréien, well mir mengen, mir giffen e ganz liewege Programm offréieren. An deen nächste Programm, dee kënnt, dat ass dee vum drëtte Mäerz, wou d'Makadammen hei optrieden. Ech si wierklech frou, dass mer elo den Owend elo no där ganzer Pandemie, an der Pandemie nach ëmmer, endlech kënnen hei mol kulturellt Evenement hunn. An zwar ass dat dann elo eng Liesung, an net iergendeng Liesung, mee d'Liesung Bluttsëffer an Ouereschlëffer vum Jemp Schuster, deen de Lëtzebuerger Buchpräis krut mat deenen zwee literaresche wierklech Wierker, kann ee soen. En plus huet en d'Claire Parsons matbruet, eng jonk Musekerin, Komponistin, international schonn ënnerwee, sou datt ech denken, datt mer domadder elo kënnen d'Kultur hei zu Steesel endlech erëm bëssen alauden. Mamm, Aua, mäi Kapp! Dunn ass et erëm ewechgesackt. Säin Otem ass ganz séier a kuerz gaangen an et huet geziddert, wéi wann et um Erkale wier. D'Rini huet de Franz vun ënnen erop ugekuckt mat engem Bléck aus Verzweiwlung a Virworf. Et huet op eng Erklärung gewaart, awer dat eenzegt, wat deen erausbruecht huet, war e vermessent, Soll sech net esou vermaachen! D'Réni huet et fest u sech gedréckt. Tréine vu Roserei sinn em an d'Ae geschoss. Et konnt sech denken, wat de Franz mat sengem Meedche gemeet hat, awer et huet sech net getraut, hir en déi Wourecht an de Kapp ze werfen, déi et scho laang mat sech ronderëm geschleeft huet. Et huet dee Mann gehaasst. Et hätt em am léifste bei all Geleeënheet eng a seng rëffeg Maul gehat. Awer da wier alles nëmmen nach méi schlëmm ginn. Et souz déi ganz Nuecht bei deenen zwee Kanner um Bett. De Méchel huet net opgehal mat jéimeren. D'Lisi ass ëmmer nëmme kuerz zou sech komm an dann erëm an d'Schwächt gefall. D'Rini huet em säin dréchene Mond mat engem naassen Duch fiicht gehal a wéi et mueres hell ginn ass, hat et méi Rousekränz gebiet wéi virdrun a sengem ganze Liewen. D'Lisi huet sech nach de ganzen Dag iwwer ginn, et konnt näischt iessen. Dee schlëmme Kappwéi wollt net ophalen. Wéi en dann op de Bee war, huet et op deem lénksen Ouer näischt méi héieren. Heiansdo ass et ouni Ursaach einfach esou schwaach gefall. D'Rini wollt de Fritz Arens, hiren Hausdokter, ruffen, well et gefaart huet, d'Lisi hätt eppes un den Hiren. Awer de Franz huet sech mat Hänn a mat Féiss dergéint gestäipt. Wëlls du mech an de Prisong bréngen? Wann dee freet, wat em geschitt ass, da kommen d'Gendaarme mech sichen, well ech deem Schwäikand eng op de Bak geschloen hunn. Du weess genee, dass de méi wéi nëmmen eng op de Bak geschloen hues, du häss et kënnen doutschloen. Mir soen dem Fritz, et wier vun enger Kou gestouss ginn. Den Abends ass komm, an d'Lisi huet dem schéi brav verzielt, d'Minka, déi rose Louder, hätt et iwwer de Koup gerannt. Den Dokter huet d'Lisi ënnersicht, a wéi e fäerdeg war, huet e gemengt, et hätt vläicht eng Gehirnerschütterung gehat. Ganz sécher war en net, well se ze laang gewaart haten, ier se e geruff hunn. Dat mam Ouer wier net méi gutt ze maachen, säin Trommelfell wier geplatzt. Domat misst et elo liewen. Et sollt vill frësch Mëllech drénken, da kéim et erëm op d'Been. Vun do un ass d'Lisi déi Doutangscht ni méi lass ginn. Wann hatt sollt op de Méchel oppassen, dann huet et sech all Kéier vun Opreegung an d'Box gemeet. Et huet ëmmer gefaart, et géif de Méchel net Meeschter ginn, da géif deen erëm soen, hatt wier e Béist an de Papp, de Papp géif et einfach esou zerschloen. Am meeschten huet et awer gefaart, de Papp an d'Mamm géifen sech wéinst senger zerstreiden, a wann d'Mamm dann och geschloe géif, Da wier dat alles seng Schold. Dat war et fir eis Februar-Versioun. Mir gesinn eis am Mäerz erëm mat enger neier Versioun vun Televisioun Steesel. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken, haalt iech gesond an bis ganz geschwënn.